Paul. Patusi. Sa kay Calderas. To James. Tinira sa 3. Villa Esther. Dire-diretso. Pinasa kay Gomez. Gomez tinira. Wala pa rin. To Villa Esther. Ayan na. Binigay kay Reyes. Tinira ng 3. Naribo ni C. Ayun na si C. Nangagis kay Gomez. Libre-libre si Gomez. Villa Esther. To Gomez na naman. Best player si Gomez ngayon. Gomez tumira. 11. Calderas. Calderas. To Gomez. 3 points. Kay Belen. Binigay kay Kamapo. Tumira sa 3. Pasok. 1 minute 5 seconds. Remaining time. Villa Esther. Tumira sa 3. Naribang ko Padilla. Tumira sa gilid. Pasok yan. Villa Esther. Libre-libre. To number 7, Javier. Javier, Mabarako. Pinaliwa. Ang galing. Binigay. Number 16. Wala. Bilen. Wala pa rin. Bilen pa rin. Ayun, si Kumapon. Libre-libre. Ayan na, si number 16. Tumira ulit. Pasok na Valdez. Valdez, tumira. Pasok. Number 26. Bonus shot ni Ilago. Pasok. Libre-libre si Kumapon, no? Yun! Harin ka ba? Pasok pa. Malibiran, tumrap. Idol ko yan, si Malibiran. Ang lupit ng Kumapon, ang sipag, oh. Ayun, binigay kay C. Binigay kay C. Binigay kay Kumapon. 2-1. Torres. Easy siya. Binigay sa ilalim, oh. Si Kumapon na naman. Kumapon. Counted yan. Libre-libre si Mercurio. Ilago. To number 16. Esther. Binigay kay Calderas. Binigay kay Steve. Tumira sa 3. To Magic Johnson. Si Morcos, oh. Yan, si Gomez. Gomez! Street! Gomez. Solong-solo si Gomez. Sumakit. Ventura. Nilaya. Pasok. Suela. Wala. Suela pa rin. Sinabis kay Gomez, oh. Gomez. Binigay siya number 21. Tumira. Kanya na eh, panira na eh. Binigay kay Amaswan. To number 21. Tumira. Pasok. Di diretso, sinaliwa, foul! Bobadilla. Tumira, itura. To Javier. Javier. Ang galing naman, 7 seconds, remaining time. Tumurag. Ang galing naman. Gomez, 3 points. Tumira si Morbos, wala. Valenzuela. Number 27. To Valenzuela. To Gomez. Dinitribol. Uy, Magic Johnson yun, no? Number 11, no? Ayan, no? Magic Johnson yan. Si Morbos, eh, oh. Ayan nga, oh, Morbos. Tribute the ball. Showtime yan. Binigay sa number 11. Winning time. 4 quarter. Number 21. Pangalawang free throw. Wala pa rin. Na-rebound pa rin. Na-rebound ni C. Na-rebound ni C. Sakto lang bola sa kanya. Casiano. Wala. Sobrang tira. Buti na lang. Nandun si Bel. Binigay kay Javier. Libre hito hapon. Binigay kay Tumapon. Seconds, remaining time. Ayan na, binigay kay Casiano. Lakers, Carwas. Caroline. Valenzuela, huling tira.